May pag-try anong tako, may gamay lang may kay bagong luto, may lami kayo ni may gamay lang. Pastilan magpa-inarti-inarti ra ba ha? Ang imong dagway tan-awa ko na bi. Dili mo kaon og gulay, dili mo kaon og pagkaon nga mao na healthy. Kaon ni anang gulay aron mo gwapa ka. Muna tan-awa nimong dagway oh. Sumugon na noon kasi mohang mga classmate. Maot imong dagway kadi makabuka og gulay. Kaon og gulay aron mo gwapa ka. Maka-bright pud na. Paiyo-iyo pod oy mura pug unsay dagway. Mura baya kag artista. Ako lagi hilasan nimo day. Kan ana maginilas man pastilan oy. High blood ko nimo ha. Kauna na. Dagway pagkaunin ana. Mao in town nay makahatag og kagwapa. Hatag pag ginagka-bright. Unya mo ni mga pagkaon sa mga masakiton. Unsa may gusto nimo? Magsigit kag kaon ni ano mga processed foods. Musamot kag kairo og dagway. Na. Mairo gid ka. Palagot ka nimo ha. Kaon na. Kag dili ka mo kaonan ako nang uwat sa mo dagway.